Good morning, good morning, good morning. Ngot kichiran chatting, but the nonkoito in the background. But we ko die. We chakalor nirin kaun kuwa kujong dilajik. Aran jamatena, ani chola yang ajang red. Rin chaya kalwel, chan na nong ko be die mi rundi kokoi kuchen. Kwedik beran berin kalwel, kwani ye chukar toya gam kaya dulwang dia. We chakalor aret kibien Facebook yene ye kul e were nyalik yene kakar ba bicher kena wud ke nyalik kumita kai kwa yene kabien ene chiben war ku ene korba wed war ke internet be chaben wana rit non ke chiralo internet nyen ene ka chan wete cha gol bata kinrad belew ene ka chan bela du mantina non walk in America emia dur eta tier ku 46 minutes but non koi ko junub Sudan ya yu adila almost 3 mana chanich ko jela koi to ye Australia nin so yen ke kai te to kaka akol kok koi ko ato ke nin koi kok ato ke ngot ke kini go pa so we ko bijal be bena le ba bedaya le we chakalore ya nerin kaun kuwa ku jong ni lejik e kam ngodwo ko watite abnyal inda bu pion nyale chabu pion dier bena dier mit dier bena dier pet akin din cha kwany ye kol ka karban witin akan endit akan yo dit dil to dier jutka adil to tin so din bakir edit te dongan kutok edit te dongan kutok edin anyiran gak kunanyi chene din ka bakir kanen ko be jallo e wedait edin e jamle en che ke berdok dit te dongan kutok bung dien to kanen e bung pay tag de ekene e bung war pay dier jut atatin tag de ngi wa kan bung tita e jam en cheke bedog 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 en che dol ye chento chang di de yechu duk pion du chok dar chang di de yechu duk pion du chok dar chang di de yechu duk pion du chok dar yene chakin chanyal kuping achin ke beto chanyal gamwe achin ke beto chanyal gamwe achin ke beto chanyal gamwe tiep dia kanya la good gob dia
Watch it do read ya, chuchat and way. Watch it do read ya, chuchat and way. Watch it do read ya, chuchat and way. Durin chang ping kwa bawan nyal. Nyalej wat woy we atu wa mende. Nyalej wat woy we atu wa mende. Nyalej wat woy we atu wa mende. Tu wa wende be wa ben loñ. Hallelujah. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you so much, my Father. So, edin Pietarit, edin walk in courage, because anong kai could be quite do chin, pire koi chi ye chukrito gam, kaya dulwang den, anong kai bit ken koi kuya could be quite do chin, ke din, e queen bay, ne deity. A queen bay, yeah, look a queen bay, ne deity, I 29, verse 6. Ranaka Jamal anti berduk, anti berdu, a chang the pinamit. Anti del piatacha you, del chinito. Queen a corco there, so din. Yen ke kalwele din ngot ka walking go law a long date or walking go law a bible date keden bu queen ku keden ben war miet oben yalin de panyal nyal jawada bu do lech obelong ku bu nyalin da bu do lech nyalin ko pio nyalin da tie ku dor du chang nyal ku pin ku bar ku kan ka dia wo ko to pin no metene ben wai ka ke alwele kata pan nyal ku kato pin no metene ben alwele kai ka cha ku ke yi chiran wok ni da tu bo pin no metene de chiran wok ni chen ku ka chiran wok ni chen be jal de so create ben e kren nyale aguchi yin ku en so ran to kunong ke ye yo kulele ka kunyale ku ka che kurbe ben te to nyale tin elong a che long nong e ke piet tin elong to bay nong ka so why we belong to God ku ka to pin no mitene ben ai ka ke ayen na nong ke random kulele ku liu nyale nong ke random kulele chi kuru ben nong nyale ke kana akor ba doj kar kor ba doj jal ku doj jal ye choko kana ko ze ke nyeyin adomin jaka duama to kai ben ke ka ye ke loy ai bet kana koch ku bi ko nyai ni cheng den nyale chi ku bi ko nyai e del nyale chi en ke yen wo ben bu wer nyale ben war be miet ku en ka yendik non ka gi ko ke pinom loirot ato we chu ka gel ba ka ya wo ku ba ka ya ting but akor ba ka ken nyalik ene miet de pir de we akor yen bu kon ya taw twing ku bu jal be ka ka pinom ben wo ka jal be latin so we ko che ben na no ran che ben ka wa bu nim gor pen wa ben ya le cha wa da bu do lech ku bu jal gol ka den bulwel bende Jacoba una Abraham una Isaac una Jacob
Nyalinde Israel, nyalinde Jorban. Inchu dua lej baba yin Yakoba nyalinde rem. Tau chin watau pin namatene pin pieta baba. Pin namapiat kriye ben chat tine ben a piat. Ai wo mit gadem. Wo ka nangu rej. Bat kadun ben a piat. Inchu dua lej baba. Ni miet de pi de go. Ku inchu dua lej baba. Ni miet di dwarke ke dia. Miet de pi de we. You know what I want to do you kerto. Abato ran chirmandiana ran right. Okay, dit kan rachit. Kwe di chuto. Ne po chen wa po kana yin. Adin chu abato I want to do you kerto babato nyandai. Agorani a gam. Go chwe to. Kwe nang pira there. Bende dia ko baka ke ben. Ay kako. Achin ke leu ran topin namatana. Achin ke leu ti chinin. Wedu a chu chirani chi larbi ti chinin. Because ran chi chor. Achilu baran chi chor til. E yin yituk. In man yidil. In ye chukerso. Man ye dil kuye pir. E yin baba yin ka yoku long. Ba ben piot kwa yi. Koi chi piot ken liwi baba. Bar ne piot kene. Bar ne piot kwa yi. Bo nyuot deldu. Ba wabi nyuot kako. Agogu che tok wa chika dom. Agogu che ye del raj. Ko bo deldu ya kwanyi baba. O chokur bu du chien. O ko chinele gam. Ko yokunyar ba wa ya do. Dol piat kui baba. A chulu wa pay. A jong di de er. Ene ke wa kony. Ene ke wa kony tong na lek. Yen bandi din tiye baba. Yakoba nelen ko piao. Ba wa tuwa jong di la jek. Baba kony tong na lek. Ko ba wut ku. Bi ping. Ko ba ka tiyong ni nyich baba. Mana ran gek di doan na kule Pentecost. On jore e Petro ke chitiang ni jong di de er. E wel ku wache ke beluel. Kuran gak e be ben ni nang nyale ki yata. Eni ka yen wa iti bendite. Akiran wok le benang ke le ulwel te chinin. Kwa kiran le be ben nang nyale te chinin. En bar piot kwa ye baba. Kakan kana chatin niren ka un kuwa ku jong di la jek. Amen. Okay, thank you so much. Thank you so much. We chakadua lech. We coach ben. Ba en be join a wedding yalech. Kaden ben war mietini ya kule. Ato bung ngadich. Ato bung masaya. Ai bokero ke kachu ke kwany. Bung masaya chok diite. Tier ku ber. Yin be tier. Abagol chok tiene. Tiero ku tok. Aguche tedia ku dich. Ku bung dero. Bung masaya ya. Masaya chok diite detem. Tier bagol chok tiene. Tier ku ngwan. Aguche tier ku dich. Keka buo ben waka pingtin. Lakini nang buo ban ka reference. Jal bayata wala. Ben waka
will Bible da ka den will ku bu jwakit. So na to leg jut kan yin ka yin bela bung Messiah. Kunali kan yin ka yin ben kwanchuk. Aba kwen tong jiang. Ba kwen tong jiang. Aba kwen tong jiang. Alwela wan ka Petro. Bo kuti ya bandit. Ba one month alui be one month alui kraj kuba palen ad nad ye agut na doro go ye chu yok e yin cha yok ya ka che agut na doro e na gut doro na te doro yen chang de panyal e chit melingti enong pio kwen de kan kana lweke on ye gol kwen karantung chuten ran ni chiye yet ne bian abur tier de talentoi kuti chen enke talentoi kuti chen enke chweten go bandit jam ye bagaj katingde kumitke ku kato kene yen ke dia ku bichwod loy go aluak penchim ku leng ku jem ye dulit aba ka chwol yin ke dia go ban ni ya lwang go piu kaj ku lony ku pel kany ela ka ya lwang lobi kule alwang tung ye ke glui ka ye yok ne che e yet denarion ke ternyen ku kwekpin ku domrur jem ye chol kacha yuit go ya lwang go pinchim ku leng jem ye dulit aba ka chwolin go chegam elekele taw wunde dum agut ben ke chi yuit chol na cha lwek to kene yen ye luoy nengim eke dia piotarit kulek benden lek ke chi loy ben go bende chol ku yuk ye yin ya lwang raj yin cha pal kany wen ben ne long china long ku yin ya chi pet
ba piu kaj na luang to kai chứ man chan piu kaj nongin ku wog bende ku yindu luch agut ben kichi wit chole ben yani ke chog biawa tonyal ya luoi we kia te chi ngek ne wek te chi ngek ne wek mane ye pol ni ye pio so kene yen ka ben wo jamtin ka chu kwen tene bung de ro dia ka to masaya ich e masaya chuk dite the tem masaya chuk dite the tem imbi che rabagoli chuk tine tier ku wan win bela ko ji tier ku dich kana check tier ku wan a jam na ya ko pol ne karai ken ka wodun aboya pol ya kuna cha ko ye pol ne karai ken ka wodun a chewe ye pol ne karai kon so wacha goting ka ben wa jam e ke chol unforgiveness ko ka ba ka maria kan forgiveness a chana ilo tok na ye kulda kan benga ya focus on unforgiveness it tok lakini mane na kwenen ka ye kala yo ka ke chat tok so ka ben wa jam ke chol unforgiveness kirane pal awac forgiveness baran pal awac and forgiveness in kirane pal awac kabutin kalwel ni alech ne yekene jan kene atokan walk etene pinyum jol to ko chaye ke jol so ke kar bajal kon lwel ke lwel bible alwela ke petro yin ke ben nong yechu kulwel na chirana lwoy krach ka bapal awaj nade adoro o yechu kurto golwel kachi adoro alwel ke doro na te doro so manatu na loku ye mar tong lengelit ke 490 una ye tong de ni jeng ka balwel ke bot ke ngwan ko te dongwan ene ke chinne ale lwel e bin ran pol karaike so na boran bi ko lui karache kol kapal lwel ni ale 490 ko kanyai manada ke chiran chiget teten ko jele wok jelwel jel parable je jam pa jel ka le parable alwel cheng pan ni ala yinela alwel ka chir ban melek ku yene ye chukur to na alwel parable ku lwel ke cheng de pan ni al
manatu ke panyal ene ka jemen ku ye ngai melik panyal en yal chawada ene ka to ke melik panyal ku ye ne ka jemen lele chang de panyal e ka chir melik ko a che ka den we atom chere manden wokoto tene America kujela koi to Australia ku koi to Canada na korba go to bai kini la den we e bengit aye ko bilo ina la den we bengit because you need kin we bin ka bai camping cash kuna chala den we bengit ke ka ba ka chul aye ka chul ke we ka so ke lwel ye chukerto alwel meleke ko den na won ki je ko chol ke ko ke aken we wa ken ke kanbe go melek goran yok kulwel yin bagaj ku tingdu abagaj ku mitku abakagaj ku ka kun to kan yin ben abakagaj bin ke konye ba chol gorat charpen ko leng ban walk man jamani ne channel wel walk to America na chalon chala lum bengit ku bolondu bi ku riek ku yin tinam loy kale bengale lwe ku le bar bay wucha kuna chi wucha na chi ka bi ka huta ba jor ka bay ba jor kuna jot bay ti jor bay nongin ku yong loy rat tengdu ku yin ku mitku kwa payku a kwer ka biben ku ka yin la rer chare kan mit ku ka bi mit cham aliu ku pir abraj so ekene ayinia so ka yin rana e bidiao banyam pin bichim ku lele ngade kuleng lele yenen dunelet alwele yenen daman tin kor ku ka bakala kor lele ka kuwa bakala bay etena lele banyenyen bangong yen ku pel achi biyo ku lele la lo na chapalin ka chaka deni ne ben ka chaka deni nongen a chaka palin lor kwa lele ye wen gagaret wen chinitok a chi melek a chaka pale a lele tene wen rad bi jor ya ku le ran chiden le kor ran chuwi ka jor ku ka ken ke chul go la kor a lele ler ku yo ran a lele go ran kwa yet pin ki chi pioria kwa kor bedei ku lele bay wiucha ran ne chi melek chi palkam in ka loran ti mane in ka le loy karach
kulwel na chiwo che bin bataw te jinich gorana go penchi me yenam kulwel la dunalet exactly kirke chi ban loy che loy ban namun lele yena tatin kor ku ka ba kala kor go chekor betit goran le taw te jinich alwela ke te won loyen ke ka ken ke ya yong en ran ya ran kwa yet pin ku le chale taw te jinich anon ko ke dai ku ko ke dai ka le ka kin pion mer a kin pion mer ke chira ne loy lwela go ko lo non melik le ke ku yo ku melik le ke yen ke chira ne loy na de garanti eran konyen chila taw te jinich ko ka chi ka tinge che ka loy chila le melik lwela go melik go ran chol ran lwela bar go melik go yo ke yin lwela yin ran rach see a chi melik a chi yo yin ran rach je lwel ke di charan ti pal karai ke ti man chani pal ke weuka karai ku so tin kwa pet be dap te chen bible elwelti so yen kene Masaya 18 kor ku bu pinga pet te chen nelik chen elwelti so a chi bible a chi lwel alwela go bende chol ku yuk ye yin ya lwang rach yin chapal kan wen eben ne long chin along ku yin ya chi pet ba piu kaj na lwang to ke yi chiman chan piu kaj nongin ke chin ya le che lwele kan chi pet ba piu kai ne ranti chiman chan piu kai ni yin ku palin karai ku jel bible je lwele la a chi bible a chi belwele rana e bedom ku teu sijinich a yetong jenga ye lwele ku bende ku yindu luch a gute ben ke chi wit chole ben kwa yetong lengelita ye lwele la e chitao sijinich ku lwele betocha so che sijinich abach e chima chabach e chi ben lwele ka betocha so torture da ko itong jeng ye yang bugum sijinich so ku jel bible je lwele yen ke chok bi yen ke chok bi a watonyal ye chuk jel jamia lwele yen ke chok bi a watonyal ye ya luoy wek ya ti chingek ne wek mane ye pol ne ye pio so alwel bible na chira ne pol ye pio kan yali a chi pel karai ku kan yali de pan yali chi pel karai ku so ekene very important wagwa ya yagwar ke kaka ake kuju ke
ai chia na chirane jol kalwel bakudu guor na chay guor ke kangadik. But in fact, no, it's sin. I'm not let you know. So I keep Bible let you let walk yada. Why la loek tato ko ben especially walk wa episcopal. Ku kanang long yo ku lele ten ben. Lele ye wa pal karay kwa. Kiman ye wa ko e karay lo wa pol. Why long we ya? Ye wa pal karay kwa nyali chika yoku ya. Ye wa pal karay kwa. Kiman ye wa ko e karay lo wa pol. Ku longa ayelwel Sunday eben every Sunday. Ku koy kwa ay la ben bay koy ko kay ayen koy kay wir lo ken ke bay kanisa. Why? Because anong kichikaray piet ku ko ja kerut pal karay ken ku longa yo ku lel tato ku ben. So yen yale ci dom ku wale wo dom rat nyale ci dom a wok a dom rat ku ka kor bunyi. So wakar banyi wek na lakal wek na berku la wek yum lat ku lo long lwel ka kor ba mu yino mapet long a long very important at it because yin yung nelik ka chalwel baloy mana de ka yin bu ko pal karay ken agoni ali go yi pal karay ko kwen ke chutin a parabole. So wait ye cake chi kon lar noran chi kon lar noran chi kon kim tok bi cha tok ke ken loy chi kon luop go chi kon luo gwei bi luo wei kwa nyich chin kare cha loy chi moindu yi cha tok chi tingdu yi cha tok nong ran chi riet nong ran chi mang nong ran chi lar kuye na loy ke kakarat ye wara kol ke kol war kaye on ter kuye ngu cha loy. What did you do? Okay, kaka. What did you do? Chayir? Chaya retaliate. Chat kudu dunum. Did you curse? What did you do? Charan cha Paul. Charan cha pal awande. Wala kana pal awande. Alwel Bible.
Alwel Bible bu koch ya pal karaikin. Again, na chin yale chilwele na chu koch pal karaikin. Kaka chuwa pel karai kwa. Yene nyal in the pan nyal. Yaki in muktong. Ipyo. Ran chilwe karai chirunwar. Yaki in muktong ipyo. Kachapol. Na yaki in muktong. Kayen nyal ilwe pel. Nyal in the pan nyal. Aye ilwe pel. Kukabu ping. Lwele na ye karai mu ipyo. Chiran lu yi na yi pak when nyalich. Over here, Alwela, if you don't forgive others, God will not forgive you. Na chiran pel karaike. Karai chiran lu yin kanyalich. Ai echi pel karaiko. You know what tongich. What tongich. Na ye kresano. Kinto tongich. Kok jok. Ato. Kok nyalich. Ato. Kuka korbeting. Yang abetia mabuting iten. Ranbo. Bibelui kraj. Ran ele balwel ka kuj kloil but a chatte dele jokich. A chatte dele jokich. So we yen a lu jok. A keben bibelui kraj. But yin Iran in yalich. Batong du batorwood. Yene karana chi jor tong kuka chibeloy ke karaika. Kuka chat dele rechit. Kunong in Iran chat. Iran in yalich. Iran jam ye kresano. Banguloy. Na lwel kulwele le e kuduna bagor. Te chen rane loy tina bagor. Kuyin bitong loy kan ran. Joke tim. Kuke loy rane tim. Kuyin yin ken tim. Iran wen chin ne ale jok. Kuyiran wen jam ye rane ne ale che. Yin ken tim. Tiamda. Ebu wilken ne ale bu ke ping. Kubu ya chatin. Ene ke tiamda. Ene ke tiam yen water. So, duku koi ke jok chayewa duwe chien. Duku ke du chiwa biya duwe. Chi di lwel ni anche be anche ke be dok. So kor bunyina tit. Chu be duwe. Because ke kaka yin betong thor agut chukul bin pinyam wan. Tong da e tong pet. Kuyen ke kon ni ale chenong wok. Yen ni ale nyopan ni ale ye lwele le. Alwele koi raj. Alwele ka ye ke tiam piat.
meaning that ran right ku ye lui ke pet ta to ko ben ka ting ke pie duna ku were no so we ke chi Bible will bana lwelen ku lwelele we tar ke yin chi du we ku yen himself a do we or herself. Alwela unforgiveness cause depression and other diseases. You know to chin ko pal karaiken. Yin dombich. Eko yin bich. Abira ande belwel no kana che yi but it true. To yin kada mu yipyo. A chol kin mukra chipyo. Kubi yilui. Ka yin bich. Anong kiye choli depression. Etong lengelit. E binya na chi dom yin che kurbara jora genich. Yin che kur banang koloi akol ko ke yin different things. Because you know joka inyoy kutak bin tak karak ta to ko ben chana ki chiran loyen acha ben ko jalta ka yin bech because ay Bible ay luel ka kan yalik cuman ba ke te dier kan yalik ko bato ko yin mit pio ku bato ko yin ker ka pet bato ko yin jam ka pet yin ke pio yin good health lakin tak tan karaj ta to ko ben e ko yin bech alwel Bible alwel adier ekene ngade e proverb ken to ken ken chogdi te tier kuro chogti ne tero ko di alwel adier ni pio yich e ko yin bech nene ki chi Bible adier de pio e ko yin bech alwel ku wer piet e ko yin bech ku wer piet e pio chamit en ke chu ping ten wel piet ai pio chamit ku karach ako yen bech so yin a chu ping ero gol binye chole depression ero gol no me ku binum jal chole te ku bugo ja chole te ku nge chalwe ken ku nge chalwe karach tato ku ben kalas yin dom bech ku loko chole high blood pressure lertin ku lo diabetes ku lo yi thyroid ku lo bay kok go do jelok rach so yen and forgiveness arach ko yen bech so kor ba ko ja pal kareke alwel Bible remembering wrong can break up friendship. Remembering wrong break up friendship. So na ye gak chi muot pal kareke chan we torot ku kanong kare chilwel ku kanong ku lopioria ku loy kare it's
ku yeta ke karai che ka lo yin ka jel ma ta ye riok ma ta ye riok ku deya a blessing in knowledge ay block ke piet korbin ale lo yin a chira te lew ke kaka aka ye unforgiveness ay ka cause kira ne pal karai ke atie de knowledge a chi yo kwa tie chen ko wara tie yin ke yo ko kor wa ya tie itene causes you to say hurtful things to others. You know, yin chale ko will rach. The chin pioria queen chokur queen kiran pal karaika queen kiran pala wande kin le ran krach yin tugran le krach kuran le balar ke liu kan yin kuran le ba alu ba le we raj ku ke wil ka alu birane alu be lo affected alu be lo ku le rane le were chale ken ale lo mi pio ku le yen affected so manatu yin ku yin e chidel liu jok kuran mit pio e kene che jok ran mit pio e kichira loyal e jok ache yin kwa che yin ku nele is not happy nele che pio mit kwa yin nele luel bu ya jale dele jake bu ya jale dele jake chubi alu ka ka ja so e kene a chukor ba men kui ba lewe rach because of unforgiveness. You don't want to do it. Ku yini ya yin ci jok a ca liu del ku jok a chipel a chipel you know will ye ka leran ci man baran lar you know non koy kok lere ye chulum ke ditare de lo koy kok ay to ako ka to but alien ke lel ni ali we have to forgive bu koy pal karay kin but no wala loy lom ku tong ku nakurut so lel ni ali boruta pal karay ko chu ko biya le we raj chu ko biya lar chu ko biya le karach unforgiveness is disobedient ran chilung de ne le rech a chana chin ne le chilwelin ke ne chu kwent na a chilwel ku le ya ko pal karay ken ku ba ka pal karay ko long de so na keeping were long ku keeping in Kenya gat in chagat in chwel kenale ur a keeping ekene disobedient ye bay ya disobedient ya disobedient mit ke Israel hake jamon lele why mit ka brem
Mami ache ke de I feres ion ka kan I sadesit. Why mis ka brem? Go nyale go ye chuka yogle no. Wache mit ka brem. Awe we mit ka jok. Because a brem is servant de nyale. Alwang de nyale kwa alwang de near. Kukata panel. So ake to ke yero dom. Ye ku chol mana de na ye kwata brem kin bula panel. But no, ake kwata dietik. E kwata ngadi piet chia brem chlo. Chen nyale gam, chen chat na lunga nyale chi. Chen ke yi choy mena brem. Ake physical birth. Yen ye chol men, yen ye choy mena brem. Atom chere mande ene chen wadi physical birth. Yen ye wo choy mit ke nyale chi. Physical birth. Chen wadi te din den to what ne pinam. Ache yen ye wo choy mit ke nyale chi. E piondu. En ke yi choy e men nyale. And so long na yoku jam kulel ku way kresano. Ku walk watch nyale gam ku wala pan nyal. Ku chu chat ne ke long ka yi. Ka walk wabi kere mane Sadducees ken Pharisees on ye ke pan nyal because I meet Kabrem. Wala pan nyal ne obedient keman alvel nyale loy ka ken ka loy ko. Love one another. Vela yakar nyar kuna yera nyar kin kirane chilat. Na yera nyar kin kirane jol. Na yera nyar kin kirane chirit. Kuna yera nyar kin kiran achin kirai kon loyen. Lel Bible yen ke wachoy mit kenyalach. Unforgiveness yada, you know, bato kin ran pal karaike. E yeria riag pyo. Into pyo riag. Ang rani in pyo riag rango. Into right pyo rango. Kuriag pyo. Right. Eka juicha eka loy. Riag pyo. Alwela riag pyo. Alwela anger open door to evil. Riag pyo. E del aye liu jong rach. E del aye liu jong rach. Jong rach e ben te chin te chatin rachich. Ka jong rach abo. Jel ben ku jel ka ken kor baka beloy go. You know, chuting on a nang Judas, chuting nang Judas Iscariot. Judas a chat rachich. Alela ye weu ka ngade kwal. Weu ka ye ka mu. Weu ka sanduk. Alela ka ye ka kwal. Ku ka ye pyoto wewe. So yen a chat rachich. Ku on chat en rachich yong chira beloy. Alela jong rache be ben ku luru ye ich.
jong ra che blure akon loy ke lere na be ye chukurto be jab gwele ka on loy ke jong ra to ku ke jong ra ka chen influence chan be ka loy ke yo ko loy kan na on che ka loy ke ka ke ben go jong ra go ben be mini bi jong ra be go la win go nyin la win go nyi man chen krai loy go la kunero ye we won che ka jor ben ka ye chu be ngadi che ka bela charpen che ka bela chere ke we dir won ka yi sad yi parasai ko yon yi ne we a che bela ku cher ke pen me ga cha ka ber ko kuler kunero en ke loy chaten. So when you open the door to Satan to live in del jong raj ke beloy karaj, and you don't want that. Enga riaga pio alwela ke del liu jong raj. Ya tom tingi tene nong jien ko na chirani jol chirani luob go war yani ting ta yani chirani luob go nyir karane tengran yal kuloko yir a chaja yir injala benin je pio mer in chukudu gor ku ke gok yendi ke to yipio te lwen ale chno doke ye lui ke kaka lwel bu ko ya pal karai ken yoku do de nyale kor ne wapiot kwa boya kon yoku do de nyale kor wapiot ku yen ka boya kon aboya chaler piot na choke ka yin le ben ka yu wo ko ler piot ku pal ku kek a chilo balewi to yin ku en chiran wok le be ka kalewo to ka yen nyale jam ana bama piondo ya guru ta to ko ben lewa bama piondo so nyale chato ye chukuru to wato ke bama piondo aye guru balewen ko ka bibe kon ke ka kira kaka kuna che ben ke jong raj ai che be nang access a chan be ben you go ku be lui e karaj ku bi bir yok also unforgiveness to kini ran pal kareke kini to kini ya luang erech in to kini ya luak because ke chikur ba pole yene kato ke bendu adutin achana yetawa ko kutaka kol ku tak mi adur ku ngo ku so yene lui control na non kul chin kontek ku non ka takaret ku takena ret ku duon pin ku yene tak ke kana lui in control and you become slave to that yene ya longe kana so akor slavery baya luangere chikor ye chukar to yen ke bien wan bo be wa be lwekere bo be tin wo gwa ya yak mane a chiran be kur be du lweke
God jong rai will control you. Queen do reche, queen to. So when ke yeni kor, bo wel ke nyalek bo ke nyi, achan che karach, chi wa bedu lwekech. Che karach, chi wa be dut, bi wa mu, go do to lwekech. Yeah, you become slave to whatever it is that you are unable to forgive. Ke chi korba pole, you are slave to it. And you don't want that. A chi kor. Ria ke pio were che ye bay. Kure che men nyalich. Re a men nyalich. So ke kaka. Aka ye unforgiveness. Aye results ka unforgiveness. So a chu ke kor. What you call unforgiveness? What kor bu kaja forgiven? Kaja pal karaikin. God wants us to forgive one another. Chuping ne. Nile chi yak ko pal karaikin. Nile cha boya pal karaikwan. Alwala na yak alwala na yak ko waloi karai pol. Kan nile wodun aboya pal karaikwan. So what do you think yung libro loy to chin ko pel karaikin? Kuchin nile wur chi pel karaiku. Yung bro loy. What will happen? Yin pa gwen nile. Because yin chi chata lunga ye. So forgiveness yani kapiata. Forgiveness yani kapiata rate. Wakot pal karaikin. Kwe yukonyi ya. Yana na yak. Kaka. Alwe ale juer kacha. Because one. Ane ejol. Ete laren tiniben. Ka lere kugwire en. A good chiran chin kichale. A good coin ni arcake. Ka tomla kulek ben ku wilke kani men. Go kene. Walum ke kracharet. Aya chole ta kol ku wako. Yung yen ko cha man ku kachin ki aloy koch. Yung yen ko cha yung ko chin ki aloy koch. Yung yen ko cha lu go ko chin ki aloy. Ku ka cha ko chin kre ja aloy ke. Ye kawaja wale ran chul wale ko ke panda ben ayin ya. Ekene a cha bu loy ret. Wa ta ke cha kol ku wako. Go adwori yen depression. Kakane ya kalwel tenika. Go yen depression. Kujal ke ka control. Chier kinala ke de gur kien ka ban piomier. So wakul kok aya chugur. Ya chugur le lo na cha gur kujal ben kujal ta cha kalwel you know kani na pet na e mia kol ka da berben. Because why? Joko ka lui control. Joko korbino. A korbino. Kam tin kin pio mere ka chole chicken dik. Na mi akol ke dabo. So duku joko paldel. War ken ni alej ben. Ene ka chen ajal bu kwanye ne ka chen depression bi nyai no ngen.
pateke chalew chalu eret ku ke jok elo ne jok kene ben because yong yiran man ran chin kreje lui. Think about it. Ran chin kreje lui yin ba man would na che jok era lui ko kanon ko we ha ko pietaret we ko chi jol we ko chi lar aku we ni ar ko we ko che hospitality a chiran ben non we ke ka juer ka piet ku rieje ben pat ran we ka tek lui krach. Why? Because the enemy yana ka korbi no kuna jara jor because walk ran walk anong ran ben anong lui krach la na chin ya len panel chi jal kun so mana yen ya le che le no do ko gur len ya le pal ken gur ta ga chale we tien ne le ken gur anong rani chol Daniel bungu Daniel nyeka Daniel e bine bekaneza rebe be jor won ngadi ye mon judai on chene ne bekaneza Jerusalem brio ko go ke wet ka jor yimi che ku abendege ku yi ngadi Daniel on chen ka jor ku ler ku tew ke ngadi de te ka chalorer ken yen so badan be a focus Daniel. So yen Daniel won Nebuchadnezzar nang nyot chen bela nyot. Go ko chol, tit go ko chol. Le baka le lan chi nyot chan nyot di rene ret go ka chen chani. Go tit go ko chol. Le baka le ka en nyot. Go tit go ko le kon wala nyot go le no. Le ka nyot ko war ka ich. En ka bana nyi man nyi we ye. So wa ken tita ken ka benyi kan go le ka ba kan no ka de geranda jel yok yene ne ba kan dar e to ka ye ngadi e to krer chin ne le chi yen bany pin number so go ran go la ben kan tonga korbi de Daniel kan yi mi check korbi ka beno Shadrach kumi check wa Bendigo go Daniel go le yung korban hawa well ka chi ban le be wise men be ka no ben tit be ka no ben o Daniel go le yung go le ken ke chiralo go jale ran le lo le ne be ka ne dar yen wo ka de ngadi kedang daman tin kor dunu ko nak Daniel le jabla ben go jel jam ken wet ke ku le lanku min ya le bo yen ni chekan o ne ale inde pan ne ale long de ne chebla ping ku yin ka ngadi nyut Daniel ke chene ne Nebuchadnezzar chen nyut bate kene dikya Nebuchadnezzar ebe to ku jel ku ber meling de ben nong meling chole Darius so ka yen Nebuchadnezzar ke Daniel ke ta banyi kwa yi meling ben Daniel ye ta banyi a chan Daniel to ku yeran nong ni charet ku nyale cha to kan yen ku ke lele ben radiel ke lele ben ya we nyota ye ware
ye ka ware ci nang bany so ka yen go kon man tiel ku tiel araj baran tong tiel la bach sa ke telwen ne ke jok loy jok baran ting ran kia successful no ko pie den ci loy ko ya successful ku batil araj go ke wet ka banye ke to ten ke die ke to banye che won yene Darius yen bany go kula ku jam ka lwel ka le you know kadang Daniel bu loy ngadi aman Daniel go kula ku yo ka Darius lwel la abaye longbay chana Daniel tinke long ta to ko benen nelin de ye long go lwel bay longbay mana ada nin ke te dia akiran ben nelin de long yini to gin Darius yini ke nelin jini ka belong go Darius go lwel ka pete chin kinyi Darius akui mana da ke Daniel yene lui ka trap yin kor ke bino jalwela tan lung mana da ke ran ben yalin de bedor kenin ka ke te diak ran na dor nyalin de ku che yin Darius yin dor ke ran abi tware hun korich okay so kene rad beloy Darius lunga ci bebe kulele ran ben yen ka belong ko ci randela ke kene a ci Daniel ci bela ping ku Daniel ci ran kor belong ran ci Darius en yalla ci de to ken ke Daniel la go jala jela kulew ci bangin won ke mit ki Israel ay long ke wel ke nim panden Jerusalem go kula ku te ke wet ke go ku tinga lang go ku jalo ke den wen kor ke ra loy go ku lo ku je ke le Darius ku le la ay ke ne lung tan war le ku le la na nong ran ben yalen de long ku che yin ka betawo ne ko re go le la ay ka chalo go le ku le Daniel le okay la charka ya Daniel bay ku le ku chere ne ko re ko ra ke tatin cherke kortok bata lo kanong rane dit ket alel chate wonde kortok nyale kor dom tok chate wonde kortok nyale kor dom tok chate wonde kortok nyale kor dom tok ranu nande pande nyale ya so yen ebela chware wonde kor eche kortok ay kor so kayen alwela wan mi adur ke Darius bobbe ke che ngadi chane echi kor ya ke ngadi ke dang ke Darius leben lwele Daniel kor be ni lwele che ni alendu chi kon o Daniel go lwele an ken kor cham go lwele bay ke bi go Daniel go baby ku jel ke wet wen ke dia jel ke lum ku choke chere ke ngadi gon kor le kor ke cham that is how you so na non ke duon non ran chi lui kraj wala non ran chi chatok wala non ran chi lui ngu kin to yin yol pe ku tinyale ku kudu abin yale cha bugore da a che kudu bana lwele bakudu gur kaka lwele yin ka nong rier ku yin inche pingwil ka nyalej ku yin bakudu loydu na Daniel chelo kulum dangon ku wala tong kulumu ku ter ko ke koy won loy ke ka ter ke ngo chi yende edi chi no de kar bale we ke yada akol kong na lenku akol kok te lengwo ke chirke nyale kin long du ping but kede tinke kire Daniel da Daniel yerande ete won periene wono koreche e chilwe kulele nyale cha kin long de ping
chelwel nyale cha kelong de ping kuan ke chi chwar hono kore chemane kuan be jala to kunyale a che long de chi ping but yanke ke chiralo Daniel e bilo lo bi chwar hono kore ku ka chinyale chi jal bilo konda to hono kore so kor we are careful when we pray chubia grumpy ku chubu gwa jaman yale balai ka ken long de ping ku ka ken loy ku ngadi akul de lo bi jala konkin chilo te wenda to wenreche te wen yo chin lo bi jala kontin so akor bu ya careful ka kan yale akor ku bu ya kanen ku tit ku bu ka ya kanen ku tit ku cho ku chaloy te ben loite so forgiveness in ka ben wa in ka ba jal ba jamat alwela if you want people to like you forgive them remembering wrong break a friendship in ke chitong ngade lwela tong lengelit ku ke proverb alwela rane kraj pol enier kor rane kraj pol enier kor ku gur de keda e madriok gating ke ka kero nier yen ka pet gur raj ku balong de nyalik ba chat long re chi charach so alwela ran e kraj pol enier kor ku ku gur de keda e madriok I chitong lengelit a chilweltina alwel if you want people to like you forgive them remembering wrong break a friendship ebong kolatai yen ka jam alwel you are people of God he chose for his own. So then you must clothe yourself with compassion, kindness, humble, gentleness, and patience. Be tolerant with one another and forgive one another whenever someone has complained against someone else, you have to forgive one another. Alwela, you must forgive one another just as the Lord has forgiven you. So ukene ekwen tong lengeli lakina ba jalbe do pe ni tong jiem. Kalathai chokdi te diak choktine tier kuro kuloko je tier ku diak but acha ba kwen te chen ngade kwentin because acha ngade acha summarize nyale cha nyar wek nyale che weloy yen yakrut pyot chika kenyalech yakrut pyot chika kenyalech chika loy ye logic kuye kenyar ye logic kuye kenyar ayoku kresanoi alela buru dia pyot chika kenyalech ye logic kuye kenyar alwela yak pyot kainrut yakrut pal awac yakrut pal karai yakrut pal karach
yak coach non we kater pal karai kin yak coach non we kater yak ka pal karai kin yak rut pol kiman ye e bandit wa pol yak rut pol kiman ye e bandit wa pol ye we rut pol so yak rut pol kiman ye ne bandit wa pol yak rut pol ene ke lel bible so alwela yakarut yakapyot kairut yakarut nyar ku yakarut pal karai kun ku yakakoi ka ter duon yakapal karai ke e summary ekalwel bible ku yene ke forgiveness ekene e forgiveness kuna yokurut pal karai ko kenyal de panyal nali chawa da e pio mier ku ke wa pal karai ko ku ke wa tie e pio mier walk because walk what chat ne delde what chat ne lunke wa loy ka che ke luel bu ko loy wa chi chat ne lunke rechich manene chane luel ka ngato kero ran chat ne dele joke kuran chat dele ne ale kun ne ale de pan ne ale piomier ti cheti ne dele bunge epetoi chugdi tengwan bichier gol chukti ne te dia ko to ka guche te dia ko ro alwele yake kai de pio ku ku tong ku jam dit ku jam raj nyai kene gur ne yake ke nyai bible ka jam ya e yake ke nyai yake roniar yake piot kai nerut ku nge palla wach kiman chin ne lej bo pol ne kerto ka chin ne lej ka palwa a chin ka to pin no mutene chile ba ka paran anliu yalla in the panial gave up heaven chan bo bu kun ye chu kerto banda wan panial bo bu kun etena bo bu pal karai ko karai chu ko loyen kwa chu tingon parasai kan sadasis kawon ye ka loyi ye chu kerto na wan lere tiamager ko won pieti ne golwela wa pal ka karai ke kuting ka chika loye pati chibelwela pal ka karai ke ye chu kerto kene chin kon ja bran mang a chin parasai to kon loy krach lo ka ye mang nele che ye mang kumit diginde ran lat kre abach e yong ko kene chin jor yong udi le bi ran lo yin pin no metena chiran le ba pal krach o chiran le ba pala wande anye yere re chitor anye ye chi koch bana chinne ali lwel we have to do it ku ke chene che koi e dor de nyale che ka korku ko sabi nyale abo yendo dor de nyale che ne ka korku
Quên cả bố con cả cái leo thì thôi nhà lấy cái này nhà lấy cái này cái chỉ cái leo kun nhà lấy himself yana cái gì bê con cuma nhà này chỗ lấy coi chứ mà nhà nào lôi cái ra chứ này tom kang nằm tom lôi cái ra chứ anh ngồi đó cho anh kor anh lôi cái ra phát nhà lấy nhà phát nhà war cha nó gam ai cha bê con achin coi anh bé chỗ cái chỗ lên mà nó để chết tur bê berana jol why because in churot gam nhà lấy kuin chin nhà lấy yen ka ko chalwele nhà lấy ko nya gola kun ini ke chogdu anon ko du nwan yin ku ye yin loy karachi ta to ko ben bara non nyale kwa bi kun kwa be enemies ku abika tawi chok so ukene yani ke kar babel loy charo ku ken we ka mita kai kwa anon ko chiro ping ka we ke nyale bo jwa ku ke nyale nyale yen yetok en ke ko yen nich yen yetok en ke wer chom ko piot but akor be piondu ya kor be yen nyale ke kakawan ake cha kai ping ene tokan chi chor ko ene tokan chi ming ko ene tokan chi to na chi to ka chin ke ye ping you know tonde ene spiritual death yokulwel kayane cholwel wachat aya ka chat ko nge chat ko cha jam ko cha chem ko cha din ni to kriye ben but na chi chat del ne ale chi kin to yin chi to kuna to kin chi to ka chin ge ping atom cher man wo ko tin ran wo ko to man ye ping go na go man go ye ping go to coffee go to rang chi non ye ping chin ge ping death ini ke chok da na cha to ton de spiritual death tiyo ka kan ya la cha chi ke ni kwa chi ke ping pa chi la yinum so e ko dai tene nye manada ka we ni an yalich we ni yalich ke biwe ko kanong ke kar ke ko kanong ke ba ping but we bin yalich jalti be jalwe ajwa so long ngadi da we da ba ko chitene ne rin ka wun kuwa ko jong di la jik o woni ngorpin bun yalen da budwa lej ne ka pia di ka loy wok ne ta to ko ban ku yin ya encourage you ban yalen du bala dua lej ya ne ka pia di ka loy wok because akirande yi loy ka pia tengdu achin ke chi loy ka pia ta war ka nyalej mon do chi loy ka pia ta war ka nyalej mit ko chi loy ka pia ta war ka nyalej ko wa bo ni mgor pin ko wa belong nyalej pin long da ni choda et nongin baba una te ku dorin chu do lej baba nelen ko pio ke wel piet kun chu ka pin et ne baba kai dun chin pio kai chin wa toy wan tung du ye chu ko to buok bele ke wel ka ake kuju ke gwo ke to ko wo chi to wa ke to wo chi chor gwo ke to ko wo chi ming ku yin chu wo be ne re chi ku yin chu wo be ne to wo cha wo to ko wo pir ran ka ke ne le pin ku ye wil ke ne le pin ku ye ko kwan chu ke ran to ko pir yin chu do le baba ne me de pi de we ke cha yen wo yin ya ko ba bandit baba de akin ko pio no wo pa lo ka rai ko baba ko wo mo ke ko chi benete ne baba ka wut kun da kwa wut kun ko be dai baba wo mo ke yin ka ni del la panyal ku yin ka be ke chat baba ku yin ka be ke lar baba ku yin ke chok de ya da baba ya tiong ni yin ya ko ba nyal ndare a chin ke le ba loyal ti chini yin ya ko baba ka cha ka tie yin rin ka un ku wa ku jong di le jek amin. Thank you so much Nelly can wake we ko ben Nelly can wake thank you bye bye.